Miliarder. Cus. Maleduk. Taraweh juga. Ting. Bikin sepi ini jalanan. Iya. Begitu aja, Pak. Sebentar lagi besar. Oh iya. Sebentar lagi besar. Ini Pak, mungkin juga kalau semacam apa yang ada di dalam bumi ini juga seperti itu Pak ya. Kalau kita menghabiskan yang sebanyak-banyaknya nanti anak kasihan. Anak cucu kita. Nah, tapi akhirnya udah disedot sebanyak-banyaknya di dalam bumi Pak, tetap kita nggak kebagian. Jangankan cucu kita Pak. Yang kebagian dia aja perasaan. Nah, makanya, gitu kan? Iya. Makanya kita sebagai manusia yang penting sekarang menjaga. Adapun orang nggak menjaga, itu urusan dia nanti dengan Tuhannya. Ya kan? Yang penting kita udah jalanin ketaatan beribadah. Jadi kalian ini nggak pakai. Enggak, saya terkejut malah Pak Ustadz. Oh. Contoh Matobi. Ya, Pak. Pokoknya jangan lagi pakai itu ya. Ya, Pak. Ya, pancing udah serok ya. Ya, ini udah telanjur Pak ya, dua ya. Ya udahlah. Ya, Pak. Buat sahur kan enak nanti. Ya. Oh, sini Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, dengerin tuh. Nggak boleh pakai bahan peledak. Kalau mau nyari ikan seperti ini, di sini. Nih kayunya. Kamu korek-korek pasti dapat. Saya nggak bohong. Di situ. Kita udah dapat. Sadar dia. Pokoknya saya akan pergi. Ya. Baik dia jadi baik. Ya. Makasih ya. Ya. Bergerak nih. Sebelah sini nih. Wah. Ya, tinggal nyenter terus kecodok lah tuh. Lu nyodoknya begini yang bener amat sih nyodok begitu. Terus serok. Terus. Dar. Cus. Maleduk. Taraweh juga. Ting. Bikin sepi ini jalanan. Iya. Tidak apa-apa. Disco. Mati, Bang. Hah? Mati. Ya. Lebaran. Lebaran. Bang Komeng, apa lagi? Lebaran. Konyol nih mainannya. Udah dong, jangan main lagi. Kita kan baru pulang. Kan puasa, harus pasang petasan. Iya. Main petasan sembarangan. Daripada masang togel, nggak boleh. Itu kan namanya Rudi. Juri. Kalau misalkan denger petasan kan jadinya kan telinga aku ini kan jadi sakit, terus dada aku jadi deg-degan. Jadi jantungan. Ah, kayak yang punya aja. Udah, sana aja udah. Iya, jalan aja. Sana. Jalan. Tar. Pilot mundur. Aduh, ente kayak anak kecil aja. Jadi ya, Pak. Hah? Ente juga ngikut-ngikut lagi. Aduh. Saya enggak, Pak. Mana buktinya? Tuh. Ini. Oh, kosong. Iya. Bulan Ramadan, bulan mulia, malam-malamnya penuh dengan rahmat, kasih sayang. Terawih udah bagus saya lihat tadi, ada di masjid, udah bagus. Kenapa nggak diterusin sama tadarus? Tadi orang pada lari-larian, katanya ketakutan. Nanti masangin petasan. Ini ada berapa pasal nih pelanggarannya nih? Petasan kan nggak haram, Pak. Iya, itu yang pertama nih. Ya. Kalau misalnya ente tabung tuh duit. Ini berapa nih harganya? Gope. Gope atuh, Pak. 500 satu. Satu biji? Iya. Kalau segini berapa, subhanallah. Ya, ini yang pertama idha'atul mal. Ya, menghambur-hamburkan harta yang Allah berikan sama kita. Sayang. Ya kan, buat beledar-beledor begitu. Yang kedua nih ganggu orang. Kan kata Nabi la darara wala dirar. Jangan bikin gangguan buat orang, buat sendiri, dan juga jangan bikin gangguan buat orang lain. Mungkin kalau nggak kena orang atau nggak kena rumah sih nggak masalah. Tapi kalau misalnya lingkungan padat penduduk, terus ada orang lewat, ya kan? Ya terawih mutakbir. Kalau orangnya sehat, kalau orangnya latah, ya kan? Allahu Akbar jadinya. Iya, Pak. Ya kan? Iya. Ya, kalau saya sih nggak apa-apa, cuman warga nih. Warga tahu sendiri kalau datang, udah nggak pakai tanya-tanya lagi, main pukul aja. Ya nggak, Pak? Deh. Ya, Pak. Berhenti deh, berhenti. Ya. Itu. Kemana? Salam. Mana udah? Kayaknya Pak Ustadz udah nggak bisa jawab lagi, semua tempat sudah dikunjungi. Iya, Bang. Iya, malam lah. Iya, tapi siapa lagi kita akan nurut? Panutan. Pak Ustadz sebagai panutan. Iya, Bang. Udah, kita nggak usah masang lagi, ya kan? Buat apa masang lagi? Masang petasan. Iya, nggak usah. Pokoknya besok gua tungguin tuh cewek. Iya. Gua tungguin banget. Sini lo. Iya. Kita belepotan lu. Bang. Enggak, kali ini Mau petasan lagi ya? Enggak, kali ini kita prank. BBin. Enggak bohong nih, bohong lah. Lu mau petasan mahal nggak? Bohong ya. Asli ya, dari Hong Kong ya. Dari Hong Kong. Mau nggak? Bedaknya kenceng nggak? Bagus pokoknya. Mau nggak? Mau kalau dikasih mah. Nih, gue bagi. Nih. Bagus semua. Tuh, nggak ada yang jelek. Tuh. Ya kan? Iya. Nih, main ya. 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 Main sini. Jangan main jauh-jauh, di sini aja. Ya. Nah, tuh. Main lalu bisa. Sampai tawuran. Kunci lo. Kotak ayam. Petasan lagi. Kagak bunyi-bunyi. Ya bagaimana bunyi lo kagak sundut? Yeay. Sundut yang bener, Mas. Kalau gua nggak ngedengerin kayak begini nih, gua bakal bagian makan sahur kayak kemarin-kemarin. Makan, Bang, sahur. Ya, iya dong, sahur. Ini. Bang. Waduh. Mamat, Bang. Mau berubah jadi megaloman. Coba itu deketin dulu, kenapa? Ini. Aduh, jangan peluk temanku. Jangan peluk temanku. Aduh. Mat, lu kenapa, Mat? Mat. Hah? Gua ampunin lu, Mat. Obatin Mat, dulu. lu kenapa, Mat? Obatin, Mat. obatin. Mat. Mat. Bang. Ini lu masih, Bang. Lu makan apa? Nah, yang sahur kan makannya gituan. Bukan dari lu itu. Ya emang masak. Nah, itu kok dia bisa begitu? Lah, Tuh, bibirnya tebel banget. Gimana tuh, Bang? Gabus, Bang. Lu masuk ke pakai apa sih? Sek. Ini. Pucung. Minyak angin, minyak pucung. Artinya? Nggak tahu. Aduh, jajan salah nih, Bang. Salam. Ustaz, Kenapa sih, Mamat? Panasnya ada. Dia makan, habis makan sahur sendiri, Pak. Duduk dulu yang rapi, ada Pak Ustaz. Duduk dulu, sini. Tuh, udah mendingan nih, Pak nih. Alhamdulillah. Kenapa ini? Meng, Dul, makan masa begini? Iya. Mungkin ya. Nih. Nggak tahu, Pak. Panas banget. Tenang.